Intencion ta cu e storianan di e personanan cu ta experiencia impacto, nos por trece dilanti na politiconan y cabesante di departamentonan pa nan por adapta nan maneho y plannan pa ta inclusivo di e impactonan cu nos hendenan ta experienciando. Un ehempel ta cu ami ta mira cu no ta tur bushalte tin sombra. Berdad? Ta algo simpel. Nos ta wak tambe e ruta cu hendenan ta tuma pa yega na bushalte no necesariamente tin sombra. Of e persona por bisti un sombré, e por bisti paña cu manga largo pa e cuida su cuero, pero e tambe ta yega mas soda na e area cu ta e bushalte. Dus un idea por ta cu ta mehora e calidad di bushalte, cu e ta refresca e persona mientras e ta cuida. Anto, claro, esey ta un idea personal, cu mi ta dispuesto di test. Pero e idea ey, of e tipo di intencion ey, nos lo desea di saca di esnan cu ta na mando y ta tumando decision pa nos hendenan. Paso, di mi perspectiva, un gobierno ta existi pa seguridad di pueblo. Dus, si nan sa kico e pueblo ta experiencia, mi ta sperando, claro, cu conversacionnan bilateral, mi ta papia cu nan tambe di resultadonan, pa nan mes por haci mi preguntanan aki. Kico nan por haci pa mehora e situacion, regardando salubridad di nos hendenan, anto tambe infrastructura. So, den mi mente, mi a pensa cu mi ta preparando e material pa nos ta miho prepara pa e dialogonan di Ruimtelijk Ontwikkelingsplan. Cu ta supposed di cuminsa e aña aki. Pero lamentablemente e mapanan di Aruba no ta ta completo. Pero si nos ta bay tin e percepcion di nos hendenan, nos a scoge di papia den e estudio aki. Anto esakinan mester por usa como un di e basisdocumenten pa argumenta pakico nos ta planificando nos teritorio di tal forma.